Arkoi ni pai korensi phomti arni nijang karbiang long dongka muka malong APSLC etum FIP Foundation de Katalon pon. Bangsu ajai mekalong alohi sarpo aman pen kachitong don ake hai Mr. Bojit Manjit Bosumutari, President Boro National Student Union, Secretary of Rising People Party from Nagaland, Samson Teron President KSA, APSLC President Kahai J.I. Kathar, APSLC a leader ke doan lapen kapre ke thege ding atom chitong dun pen mai RD pidun. Bangso ajai mek jesimet ki bipon lake arkoi chikloni phain ko raisi arni henlo. APSLC asong ke parjap arni lo pupensi. Mai ingni ponlo. Bangso amai long ki thege ding atom mesen alam the jai tekang lapen kosong je tribe ang bong ning isi pet ke do thek pen tribe atom kaching thu thek jimata mai along jai pon. Mai along chantri changjai anong eta pipon bangso anong e jisimet pet ke bipon lake osomar aphai ke ong naya tuma phansi nong e pajir pon lapen laso anong e pajir bom ahun tribal atum ta asomar pachanang poputa ningje pon athe muluk do onang ji at det kachari kom phanke tribal atum jongsi chanchi pulote keche ke be aso atum si nangchu det po bangso amai long kadokawe Surinar ke bak amuluk chitong dun. West Karbiang long pen Gretson Timung report News 18 Difu. Pardon. Do tulang li. Pardon. Khulung boy. Sing je raman chene reglo. Aduh, Gardong. Gardong. Adun Dhuli. Gardong. APSLC Finance Secretary lang nilde. Lapen nilde tum APSLC along Central. Karbia Puho pen karcho ifan. Gardong. Lapen nilde tum APSLC. Gardong. APSLC long live! APSLC long live! All Mongolian tribe unity long live! Long live! All Mongolian tribe unity long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Women wing long live! Long live! Long live! Yang long is Westima Hasau long live! Long live! Long live! Choroloi! Gardong! He came all the way from the Mahasau, Haflong. Alang lipan Karbi Poho, Lapen, Karbi Ajam Burong, Sil Tumpidun lo. Oh. Thank you. Lord of the Mustard! Lawrence! Yes! Pamurong Supen! Larimbe alangli bor boha kandura pe seki tongdung lo. Pinita bang APHLC Foundation Day mate kesomarni kapag pilihan ke dingding kono si dagat kono bang langelo itu masong hin pendak sentrality patir pilo na pendak mo kecha ke semet uthan langsung LA
mai pe sudah ke bahajak pon asi kadong we dak cerap cetu pen ini bang kada ke mai ke cingseng deng bang ke pini ke chun pamilo asi dak pini ong dung arar ke theklong pen bang ke nilita methang areng mi nge thur frok am si theklong do athema kadong beta methang akhia da chipi ik pen si dak ke pini dak nge tong bunji phanang bom idun lo lapen non el kan ke bang jike tum ke arjap thi popo pini dake ke bang cepak lasi pini dake bang arat ke doan apan sisteme itum song hin pen ke ninga klong pen churu lo la pen laso pini la bang so mai ke parjap ji apan kapre ning ke metum ame thanga khia ri arjap dak dak ke pande ke pot alang tum apan churu pa jir lo la pen dak pini ke bang arat ke doan apan sisteme chuning ri lo ini tum long hala nangki tu unia tu sebe dak pen abang kan atum hem modam lo pulutang te birta bang kali dam nang kopi ni dak kacit tong arat ke ongdung lo lapen kado beta la so semi si deng lo ili tu inglong rat ke doan presiden tribal rat ke doan abang ke ili tu IPH sia song se arjap thep nang po lapen kici ki bi pen si tum cepa jogji pulutang te la ke IPH sia song pen dak ke tum theklong le pini dak theklong le tum pini dak kacit tong arat ke doan si tame ili tum dak ke kici ke apan ke tum dak hang pon pe ang theke la hello BJP amai pen kongres samai kapre amai dom phalu pulutan thala dake khesuri sidoi komani ha bihar pen ke bang doi komani bang ha orissa pen ke bang dak doi sitame EPHL sia songkar japke lage klar dak la pinta kado la ke char pin lo inglong asu mate tribal asu tumsi dak dakar yang lo ke tribal area pulo posi dak lima ke doan ke ile tuma farman lo la pen ile tuma farman apa se kar jap bangke kita klar dak la sila so birta bangke metang hem jetam pen kala nanti ile tuma tamila so birta bang pidam bo and the people love our sir zone indicator. Now after being retired from the service, sir is still sacrificing his life for the cause, noble cause of the tribal people of this Karbi Anglong and Dima Hassan. Thank you. Autonomous state nangji pusi ke hang ke ilitum bangke ajerding tupik hangjang lo 1969 pen lo pen la prang mangke tum hill state si hang lo seta ilitum angbong kai kita la dhoromalam van post amar itum autonomous state ta nang papelong le det la pen ke roman script na kache dan phunang voy la pen ke english medium apanan de itum kache dan nang la puson che plang det la pen non anta sakori ke long leta tir thu vot thangjang lo karbiang long non osomar tum loka par he long le lak isi su se osomar bihe katu la pen suri krip lige ban sigedu ke chia tum hem asamis tum bongali ohomia tum hem si ban